皆さんおはようございます。マウントボックス債権者へのビットコイン返済を完了。マウントボックスは1万9000人以上の債権者にビットコインとビットコインキャッシュで返済した。残りの27億ドル相当の BTC は条件を満たしていない債権者のものとなる。10年間続いた FUD は正式に終了し、暗号通貨市場に安堵をもたらしました。マウントボックスの取締役会が保有する残りの27億ドル相当の BTC は条件を満たしていない債権者の所有物であることが分かりました。彼らはなくなっているかもしれませんし、満たすべき条件を知らないかもしれません。高齢かもしれません。理由は様々です。そのため返済はほぼ完了しているとはいえ、今後最大の追加供給量である27億ドルが全て取引所に移管されることはないと推測できます。ようやくマウントボックス関連で価格が下落する恐怖から解放されたようです。リップルスウェル2024ブロックチェーンと決済の未来を形作る画期的な講演者。今年のリップルスウェルイベントはフロリダ州マイアミで10月15日から16日まで開催予定です。金融とテクノロジーの分野全体から思想的リーダーが集まります。リップルの CEO であるブラッド・ガーリングハウス氏を含む著名人が参加し、最近の訴訟勝利と金融テクノロジーの進歩を受けての同社の軌跡の概要を説明する予定です。議論ではリップルのステーブルコイン開発の影響や国境を越えた支払いの進化状況など、さまざまなトピックが取り上げられます。As the gateway between North and South America, Miami has always been a strategic hub for both continents. And it's definitely a city that's long been committed to innovation and development. That's why I'm very pleased to share that Ripple will be holding our 8th annual Swell Conference in Miami.Ripple's focus as a company has always been global through our products around payments, custody, and tokenization, but also with Ripple Swell, from Toronto to London to Singapore and most recently Dubai. That's why we're excited to bring our customers and partners, industry thought leaders, regulators and policymakers from around the world together in this special city. I hope to see you in Miami.コインベースの最高セキュリティ責任者であるフィリップ・マーティン氏、ニューヨーク金融サービス局のアドリアン・ハリス局長など、ブロックチェーン、フィンテック、決済の分野で最も影響力のある方々が招かれます。昨年もお伝えしましたが、リップルスウェルが開催に向けてあるアノマリーが発生します。それは XRP の価格がリップルスウェルに向けて上昇する傾向にあることです。過去のアノマリーが繰り返されるならば、リップル XRP の価格は10月15日向けて上昇していくかもしれません。ただし注意点もあります。リップルスウェル開催前後、特に開催終了からXRP の価格が下落する傾向にあることです。今回はマウントボックス保護終了のお知らせと、リップルスウェルと XRP の価格の関係について紹介しました。それでは次回お会いしましょう。バイバイ。To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us high.